Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 2 tut 13 ciq kèní 18 ciq høq tashai nø vtèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Angmaq luá mì mèpvng èyv̀ngnøng vkàngpè ang dvzv́r tiq gø yøpnv́ng taq Yosep svng dvtánshì nø èkungshì cv̀mré pè nvng angmè èshø̀ lò nø Ejip móng svng èyvtshìv́mnøng. Ngàí nà svng vrá màdvtv́ng dvng dv́ngte nø weyv́ng v́l dv̀ng èwànøng. Kadø íe wani Herotní cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dá nòe a lòe. Wervt Yosep chàng kungshì nø yaqdø̀ngí cv̀mré pè nvng angmè shø̀ lò sórí Ejip móng svng bungá mì nø Herot shìá mì høq wervgaq v́l dv̀ng wae. Yalòng nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taqkèní ngàcè pè svng nø Ejip móng kèní ngàí gong bǿngà wa shø̀n yàng kà dvhø mò we íe. Wekvt mèjirìí ang svng tì mvlá nò we svng Herotní døm bǿà kvt vtvngshaq shv̀mná vsor lú ngì nø mèjirì kèní tøpni tøprang vrøtshaq rvtø̀ svng cu nò sórí vsvng dvzá rò nø Betlehem mvrìng nvng wegorhøm shvngbe taqø vní nǿng kèní pv̀ngkaq lvngà svrérìí dv́ngte svng sha nòe. Yalòng nø kàdvtutshú Yemeriya taqkèní shø̀n yà ngà kà vhømá mì. Angí shø̀ nò we nø ungung dvdǿrshì nø rv̀ngshvng wa we shaq Rama mvrìng taq ngø kà táshìe. Rakel nø angcǿ angcèrì dvpvt ngø we íe. Angcèrì mvvlá mì rvtnø nøt shvlø̀m we svng gø angí màtó wae. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.